ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha nō kākou e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mai nā pua kowali e luliluli ana i ka makani kuehu lepo o ka lae ma Kaʻū, a hiki loa aku i nā pua hinahina e haʻa ana i ka lau makani o Nihoa o ka inu wai. Aloha nō kākou a pau. ʻO kēia hoʻi ʻo Puakea. ʻO Puakea ka mea kaila nō hoʻi. Ua hauʻoli kēia. Aloha ahiahi kākou. E. ʻAe, aloha mai, ʻo Nokia Tuti. ʻEā, a eia hoʻi mākou, ka poʻe hoʻokipa, a ua kipa mai kahi poʻe kipa, hauʻoli loa kēia pō, ʻeā. He mau aliʻi wahine nō hoʻi. ʻO ia hoʻi, kāhiko ʻia ka hale. ʻAʻole kahiko, kāhiko. Kāhiko. ʻAe, e nānā ʻoukou i ka puke, ua ʻokoʻa. Eia lā. A, he nūhou anei kā kākou kēia pule? A, Hoʻopūʻiwa iā ʻoe, ʻeā. ʻAʻole au maopopo. Pehea? Pehea lā, aia anei kahi mea? Ma o kēia pule i hala aku, ua hoʻomaka hou ke kula um, aupuni. Pehea kāu kula? Oh, piha. Piha? Nui ʻino nā papa. Oh. Ma kahi o hana, uh, hoʻokahi hanele 30 mau haumāna i loko o nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ma oh, Kailua wale Ma Kailua. nō. Maikaʻi. ʻEā, haʻaheo ʻo Kailua. Kamaʻilio iho nei māua ʻo ʻIlialoha. Mea mai ʻo ia ma Kamehameha, ma lalo iho o 700 haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. Ke ulu nei ka hoi. ʻO ia ka hapa nui o ke kula paha, eh? Hana kula nō. Hana kula nō. ʻO ia ka ʻōlelo noʻeau o kēlā pule aku nei. Hana kula nō. ʻEā, ʻo ka poʻe kipa o kēia pule, ʻo ia hoʻi nā kumu mai nā kula like ʻole, hiki ke kamaʻilio pili ana i ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻō a ma ʻaneʻi. ʻEā, maikaʻi. ʻEā, a kahi mea hou aku pono e hoʻomākaukau no ka lā kahakai e mālama ana ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, kahi lā kahakai. i ka pule mua o Nowemapa, ʻeā? Pehea lā? Ua kamaʻilio mua mākou a ua hoʻolālā ʻia ka lā hope, ka Pōʻaono hope o ʻOkakopa. Eia naʻe, aia ka Hawaiian Leadership Conference, ka ʻAha Alakaʻi Hawaiʻi ma Hilo, ʻaʻole makemake mākou e, e, he aha lā, ālai i ka hele ʻana o kekahi. No laila, manaʻo paha kēlā Pōʻaono mua o Nowemapa, Aia ana ka lā kahakai, he lā hoʻolauleʻa mai ka wanaʻao a hiki loa i ka napoʻo ʻana o ka lā. Eia, nui ana nā pāʻani, nui ana nā, nā hana hoʻolauleʻa, a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi kēia lā. Oh, maikaʻi. Kala mai, aia ana au i Kaleponi i kēlā hopena pule, no laila, ʻaʻole hiki kēia ke hele. Ua hiki ke lawe mai i kāu poʻe haumāna, ʻōlelo iā lākou e hele wale mai. Hoʻomahalo, he kono nō, hiki nō. ʻEā, aia ana ma Ala Moana, ʻeā? Ma ka pāka o Ala Moana. ʻEā. So, e hoʻolaha ʻia ana nā, nā mea e pili ana i kēia papahana. No laila, ʻo ia kekahi mea. Uh, ʻo kēia, ua pau iho nei ka, ka lua o ka pule o ke kula ma ke kula nui. ʻAe. A pehea? Uh, piha nā papa, a oh. ʻeu nā haumāna. Maikaʻi. ʻAʻohe aʻu mea e namu ai. ʻO ʻōlelo iʻa kaʻu. ʻO ia? ʻAe, ua hoʻouna ʻia kaʻu poʻe haumāna a pau, kipa iā Tuti, kamaʻilio pili ana i ka iʻa. Oh. Ke ʻano o kahi iʻa, uh -huh. nāu e koho i ka iʻa a nīele wale aku inā ua kamaʻāina paha ʻo ia ala. E kamaʻāina ʻoe i nā iʻa like ʻole, e Tuti. He moʻolelo kāu i kēia. He nui. Lako kēia. Ua ʻike wau, lako ka hale. Ka No, maikaʻi. A lohe wau ua hoʻi iho nei ʻo Kaleilehua mai Kauaʻi mai, a no laila, e, e hoʻi mai ana ʻo ia. Inā ke hoʻolohe nei ʻoe, Kaleilehua, aloha nō. ʻAe, aloha e Tūtū Lindsay. E, e manaʻolana hoʻi mākou, hiki iā ʻoe ke kipa hou mai i ka papahana nei. Yeah. Oh, he wahi aloha kaʻu e hoʻouna aku ai. Aia ʻo Lei Brown. Ua hoʻi ʻo ia i Kaukapila ma Makemake. Aloha wale aku iā ia. A i kona lumi, iaʻu i kipa ai iā ia, aia kahi kupuna kamaʻāina iaʻu ʻo Kupuna Kīʻaha no Nānākuli. He wahine ʻoluʻolu, keu a ka ʻoluʻolu, a piha ʻeu. Ua kono wau iā ia e hele mai i kekahi lā pule Oh, kamaʻilio. ʻEā, a ua. Pehea, ʻāpono mai? ʻAe, ʻae. Ua, ua ʻae koke ʻo ia. No, aloha nō iā ʻoe kekahi, manaʻolana wau aia ʻoe ke hoʻolohe nei. ʻEā, pono paha e hoʻolauna i ka poʻe kipa o kēia pō. ʻAe, pono nō. ʻEā, ʻo wai ka mua, ʻo wai ka mōhai? Ke kuhikuhi Kēia mea, nana pūliki nei ʻo ia i kona kuli. ʻEā, he mai ʻoe. ʻO ʻoe ka ʻōpio, ʻeā? ʻAe, kēia manu. Oh, inā pēlā, well, ʻo ʻoe ka... ʻO ia ka pūnua. Ka pūnua, ka manu o Kailua. Okay, ʻo ia ana. ʻAe, ʻae. ʻO ia paha. Okay. ʻEā, aloha. Aloha. E mahalo ke hele ʻana mai. ʻIke wau ua kūʻē nui ʻoe i ka manaʻo. Oh, yeah. E, ua he hoa hana kēia noʻu. Eia naʻe, kono mau wau iā ia e hele mai a ʻōlelo ʻo ia, mahalo nui kou manaʻo maikaʻi a ʻole. Hiki iā ia ke haʻi e pili ana i ka nūhou o ke kulanui. Ah, ʻo ia. ʻŌlelo mau ʻo ia, oh, lawa ʻoe. Mahalo. A me Tuti. ʻO wai lā? ʻO wai kou inoa? ʻO ʻIoliʻi Hawkins koʻu inoa. ʻO ia hoʻi, ʻo Tutu Hawkins. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻO kēia kaʻu kumu. ʻAe. Ma mua. Kaʻu kumu kekahi ma mua loa. ʻEā, ʻo koʻu hoa hoʻi kēia manawa. Kēia manawa hiki ke hoʻohenehene a pāʻani like ma mua ua pono e kū a mū hoʻi. ʻAe. ʻO ia ko ʻano i loko o nā papa. Me he mea lā. Eia naʻe, ua puka, no laila, kēia manawa, ua pilikia ʻo ia ala, loaʻa ka mū i kona mea hoʻolohe. Ua hāʻule ka mū. No, a pehea lā, he kumu ʻoe ma ke kulanui ma Mānoa. ʻAe. No ʻehia makahiki? Auē. Auē, he nui. Ah, 16 makahiki o kaʻu kaikamahine helu ʻekahi a ua hoʻomaka wau i kona mahina ʻeiwa. Auē. Ma mua o kēlā, hana wau ma laila no he ma ke kūlana pani hakahaka. Ah, no nā papa ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. ʻEā. No ʻekolu mau makahiki paha. Akā, ua lilo au i kumu maoli i kēlā makahiki. Ah, ah, ʻo, ʻo wai kēlā keiki? ʻO Anuhea. Ah, ʻo ia, ka waena. Ka waena, mm -hmm. ʻEkolu āu keiki, ʻeā? ʻAe. ʻO wai nā inoa? ʻO Miʻi, ʻEā. ʻo ia ka hiapo, 21 ona makahiki. Ah. A ʻo Anuhea, a ʻo Tai. ʻEā. ʻO Tai ka hope loa. ʻAe. ʻEhia makahiki o Anuhea? 16. ʻAe. 16. No laila, aia ʻoe i, i ke kulanui. ʻEā. No 16 Aia ʻo ia ma ke kula ʻo Kalāheo. Ah, ʻo ia. Aia ʻo Tai ma ke kula ʻo Kainalu, ʻeiwa ona makahiki. No ka mea, noho ʻoukou i Kailua. ʻAe. ʻEā. No ka wā lōʻihi. Oh, ʻae, lōʻihi loa. ʻEā, no ka wā, he aha lā ka hele kula ʻana o nā keiki o Miʻi mā? Ua neʻe i Kailua i ʻelua makahiki o Miʻi i kēlā manawa. Ah, ʻo ia. ʻO kāu poʻe keiki, hiki iā lākou ke ʻōlelo Hawaiʻi? Well, hiki, hiki iā Miʻi ke ʻōlelo liʻiliʻi, aia ʻo ia i loko o ka makahiki ʻelua. ʻAe. But hiki iā ia ke ʻōlelo Palani me ka mākaukau loa. Well, ua noho ʻo ia i Palisa, ʻeā? ʻAʻole Palisa, Nice. ʻO ia? ʻAe, hele ʻo ia e. ʻAʻole ʻo ia makemake i nā mea, nā wahi anuanu. Manaʻo ʻo ia, ʻano mehana ma Nice, so hele ʻo ia i Nice. E pehea, ua mehana? I kona manaʻo, ʻaʻohe wahi mehana koe o Hawaiʻi nei. ʻAe, ua hoʻi mai, ʻeā. Akā, Pehea ʻo Tahiti? ʻŌlelo Palani lākou. ʻAʻole ʻo ia i hele i Kahiki. Makemake nui ʻo ia e hele i Kahiki me Nukuhiwa. ʻAe, ʻae, pono. A ʻano pueko ʻo ia ma ka ʻōlelo Tahiti, a ma ka ʻōlelo Palani. ʻAe. Hiki ke hele wale. Hiki paha. Maikaʻi inā aʻo ʻo ia i ka ʻōlelo Tahiti ma mua, ka ʻōlelo makuahine o kēlā wahi. ʻAe. Pehea, hiki anei iā ʻoe ke ʻōlelo Palani e Pūkea? ʻAʻole hiki. Ua hele, ua hele mua ʻoe i Tahiti ʻeā ma mua? ʻEā, ua aʻo wau ka ʻōlelo Tahiti. Oh, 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 ʻae. ʻōlelo ʻo ʻIlialoha ka ʻōlelo Tahiti, ʻeā? ʻO ia? Oh, kalena kēia poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā. Kohu like, ua pili, pili hoʻi. No laila, ke aʻo nei kāu keiki i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo Tai, maopopo iā Tai kahi mahele, ʻaʻale. Mea liʻiliʻi wale nō nā mea i aʻo mai nā kūpuna ma ke kula. A me nā huaʻōlelo ʻē aʻe nā mea liʻiliʻi ma ka hula. A pehea ʻo Anuhea, hiki iā ia? ʻAʻole ʻo ia makemake. Akā, maopopo iki iā ia no ka mea, kahi manawa ʻōlelo Hawaiʻi au iā ia, pane wale. Ma ka ʻōlelo haole ʻo ia e pane ai. ʻAe, maopopo iaʻu. ʻEā. Ah. No laila, ʻano nui kāu mau haumāna ma ke kulanui, ʻeā, i kēia mau makahiki. ʻO wau kekahi, ʻo ia ala kekahi, ʻeā. Mai, a, ʻO koʻu mau hoa kēia, ʻaʻole au i aʻo iā lākou. ʻAʻole wau he, he hoa maoli. ʻEā, he haumāna kēia i puka eia naʻe he haumāna nō. ʻEā, ʻokoʻa ke kūlana. Ua komo pū ʻoe i kahi papa me lāua nei? ʻAʻole, ʻo wau ka ʻōpiopio. Ua hoʻomaka wau ma hope o ko lākou haʻalele ʻana. Ah, a lilo i hoa Aia ʻolua i loko o ka papa me Kauʻi. ʻAe, ʻae. ʻAe, ʻo, ʻo Kauʻi, kaʻu kumu, ʻo Kauʻi Maʻukele. Pono paha e hoʻolauna iā lāua a hiki iā ʻoukou ke kamaʻilio. A, mai haʻalele loa, ʻeā. E haʻi mai i kou inoa, e ʻIlialoha. ʻAe, aloha, ʻo ʻIlialoha kēia. ʻEā. Aloha, ʻo Noi kēia. ʻEā. Ua ʻIlialoha Quick. ʻEā. ʻEā. ʻO kapa ʻia e ka poʻe haumāna ʻo Wikiwiki Wahine. Kumu Quick. ʻO ia kahi inoa. A ʻo Kumu Loge kēia. ʻAe, Kumu Loge. ʻAe. Kaulana a puni ka ʻāina, ʻeā. ʻO kaʻu kumu mua kēia ma ke kulanui, ʻeā. A. Ma ke kulanui? A i ʻole ma ke kula kaiaulu? Ma ke kulanui kaiaulu. ʻAe, ʻae. ʻEā. Hele mua ʻo ia i laila, a laila. E. A noho i ka. A pehea kona ʻano i kēlā manawa? Ai. ʻEu ia nō hoʻi. Naʻu kēia papahana ka naʻu e alakaʻi. Oh, Ua piha paipai kēia. nui ʻo ia iaʻu. ʻO ia kāna hana kēlā manawa. Ua ʻae ʻo ia i koʻu ʻano kolohe, ua ʻae ʻo ia iaʻu e hele ʻole i ka papa kahi manawa. ʻO ia ka hana o nā kumu a pau, a hoʻopaipai i nā haumāna. ʻO ia lā, ʻae, ʻo ia ka pono. A ua hana pono nō ʻo ia. I kēlā manawa, ua ʻae ʻo ia iaʻu komo i ka makahiki mua a me ka makahiki ʻelua i ka wā hoʻokahi. Kēia manawa, ua pāpā ʻia kēlā hana, ʻeā? ʻAʻole hiki ke. ʻAʻole hiki. Ke ʻae. Hiki paha. Mau nō kona ʻoluʻolu. ʻŌlelo ʻia, ua ʻōlelo ka mea a pehea ka registrar ma laila. Hiki nō, no laila, ua ʻae. Inā ʻae ke kumu hiki nō. ʻAe. Ua maikaʻi. Ua hele mai ʻo Tuti i ka papa me me ʻo wai me Papaʻailā ʻae me Papakalā ʻae he kālā kā mākou mai mai ke aupuni NEH A ua ʻae ʻia kēlā manawa ʻae no nā mānaleo ʻae no laila ua hele mai lāua lākou Lākou, e pehea ʻo ʻAilā? Ua komo au i kāna papa ma Mākaha. Pōkole loa kona noho ʻana i laila. ʻAe, no ka mea, ua hala ʻo ia i kēlā kau. Oh, ʻo ia, ma mua iho, hoʻokahi makahiki paha ma mua iho, ua komo au kāna papa ma Mākaha. Ua mālama ʻo ia i kahi papa i ka Pōʻaono. Maikaʻi loa kāna ʻōlelo. Maikaʻi loa. Minamina kona hala ʻana. Yeah. Ka ua, ua hoʻoholo mua ʻo ia i nā haumāna he nui ma Mākaha, Waiʻanae. Poʻe mākua, paipai iā lākou e aʻo mai, e komo i nā papa. A ua, ua hele mai ʻo ia i ke kula ma a Waiawa no ka mea, ua makemake ʻo ia e aʻo i nā mea a nā mea pololei, nā, nā kahakō me nā ʻokina a pēlā Mea hou aku. kēlā ʻAe, naʻe. ʻae. Akā, hoihoi ʻo ia i, i ke aʻo ʻana. ʻAe, a laila kāhea mai ʻo Kalāhikiola, a Oh, mea. Papakalā. ʻAe. ʻAe, nīnau mai, hiki iaʻu ke hele mai, makemake au e hele mai i ke kula. He mau hua lāua, e? Me Papa ʻAe, aia nō ʻo ia i loko o ka papa o Papa ʻAilā. ʻAilā. E. No laila, kāhea ʻo ia iaʻu ma koʻu hale. Ke kakahiaka nui, kāhea mai ʻo ia, Aloha ʻo Gregory Kalāhikiola Nala, Nāliʻi ʻelua. Nāliʻi ʻelua. ʻAe, koʻu inoa, makemake au e hele i ke kula. No laila, ua kono au iā ia. E hōʻole. ʻAe, ʻae. ʻAe, no ka mea, ʻelua wale nō lāua i loko o ka papa. ʻAe. Oh, ʻeā, hiki ke kamaʻilio iā ia. Aia kekahi ma ke kelepona mamake e aloha mai. Hoʻoneʻe mai. Hāpai wale ke kelepona. Hāpai wale. E aloha. Aloha. ʻO kēia lā, ʻo, ʻo Aunty Momi kēia. ʻAe, ʻo wai kēia? ʻO Puakea hoʻi. Auē, ʻo ʻoe ka mea i, la, kaʻu a launa ai i mea kamaʻu. ʻAe. A, ʻo ʻoe ka. Ua, ua maikaʻi kēlā, kēlā papahana hoʻo. ʻAe. Hoʻohanohano paha, he aha lā? Papahana mahalo. A, nui ka poʻe kēia pō. O, ʻae. E ʻAe, ʻo Tuti i laila? ʻAe, eia ia. A, pehea ʻo ia? ʻO, ʻo ia mau. ʻO ia. ʻO ia kona nani. E, ma ʻaneʻi ʻoe e ʻōlelo ai. Eia aʻe ʻo Tuti. Aloha mai, pehea ʻoe? Maikaʻi, pehea ʻoe? ʻO ia mau nō. A, manaʻo lohe aku au ua nāwaliwali ʻoe. ʻO ia? ʻAʻole loa. ʻAʻole loa. Mau nō kona nani. O, hoʻi ʻoe i Kauaʻi. ʻO ia kā. ʻOe, nānā ʻoe ka luahine, a poina. Ka hopena luahine kēia ʻano. Nānā ʻoe, mai ulu ʻoukou a luahine mai le hoa like me aʻu. ʻO ia, he ʻōlelo noʻeau kēlā mai ka wā ma mua, ʻo ka maʻi mau o ka luahine, ʻo ia ka poina wale. A, aloha aku ʻoe iā Hauʻoli. A, aloha mau māua. A, hauʻoli nō koʻu lohe iā ia e walaʻau mau ana. Mahalo. A. Aia kona leo. ʻAe, ua lohe wau. A, aloha wale aku nei nō au e kāhea aku iā ʻoukou. Mahalo hoʻi. Ka hana maikaʻi. Pehea, ʻAnakē, ua loaʻa nei iā ʻoe kēlā mau pipili? Ke aha? No KCCN, kēlā mau pipi. ʻAe, ʻo Poina. Kala mai ʻoe i ka luahine nānā le, ka nīnau ʻana, ka loaʻa ʻana, a hiki ke ka ʻōlelo aku, Mahalo, ʻae ua loaʻa mai. So, kala mai ʻoe i ka luahine. ʻAʻole pilikia. So, see, ka hopena luahine, Poina. ʻĀwīwī ka waha i ka noi, a, a hiki ke, a, Auē nō hoʻi, ʻae, hauʻoli, mahalo iā ʻoe. ʻAe, mea iki. E, mahalo hoʻi ke kelepona ʻana mai e te. ʻAe, lohe mau ana, neo au i kauhale, mamake wau i kelepona. Maikaʻi, maikaʻi. And ne ʻoe i kauhale, hiki ke kipa hou mai i kahi Lāpule. He ʻanate hele ʻauana hoʻi kēia. ʻAe, hele mau ana kēia luahine. Nānā ʻoe poʻe luahine, a ʻo au, a ʻo mamake nō i kauhale. ʻAe. Kēia wāwae, mamake. Manakā, ʻeā. No laila, kiʻi hoʻi mākou iā ʻoe kahi Lāpule a lawe wale mai. ʻAe, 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 ʻae. ʻAi aku ia. ʻAe, maikaʻi. A hana maikaʻi ʻoukou. Aloha. Aloha nō, ʻeā. Aloha. A hui hou. He leo paipai kēlā, ʻeā. He leo aloha. Ua lohe mua paha ʻoukou kēlā leo o Aunty Momi. ʻO wai ko Momi? Wong. Momi Wong. ʻAe. Poina mau no ka mea ʻōlelo wale au Aunty Momi. Ua hoʻopūʻiwa wau iā ia, hele pū māua i ka he, kahi ʻahaʻaina no Hoakalei i ka mauʻu. Mālama ʻia ʻelua pule paha aku nei. A hele aku wau, a ua ʻike wau iā ia e paʻi kiʻi ana, hele au ma hope ona. Ua ʻōlelo wale au, hāwanawana au i kona pepeiao. Lele ka hauli, ua hū wale ka, ka leo. ʻEā. Maikaʻi hoʻi. ʻEā. Ah, well, aia mākou e kamaʻilio ana, poina iaʻu ke kumuhana, e naʻe. Ka hana, ka hana papa. ʻIlialoha, wehewehe mai, pehea ʻoe i hoʻomaka ai i kēia kūlana kumu? ʻEā, ua hānai ʻia ʻoe me ka manaʻo, oh, e lilo ana wau i kumu ʻōlelo Hawaiʻi? Oh, i kuʻu wā liʻiliʻi, mamake wau i lilo i kumu. ʻAe, akā, mamake wau i lilo i kumu, akā, ʻaʻole au ʻike inā lilo au i kumu ʻōlelo Hawaiʻi, manaʻo, manaʻo au lilo au i kumu ʻōlelo haole paha. Ah, akā, ua ʻike ʻoe, mamake ʻoe e hana ma ke kula. ʻAe, ʻae, cause hele au i ke kula ʻo Roosevelt, huh? And i kēlā manawa, aia ʻo Roosevelt i ke kula uh, he aha, English Standard. ʻAe. And mamake wau, kumu, e. No laila, ke hele wau i ke kula nui o Hawaiʻi Mānoa, manaʻo wau, ah, e lilo, lilo wau i kumu ʻōlelo haole. Akā! E lā. Hauʻoli nō wau kēia manawa. He, he poʻe kumu kou makua kupuna paha. ʻO ia paha kou kumu e. ʻO kuʻu kupuna wahine, e, he kumu ʻo ia no Kamehameha, ma Kamehameha i ka lā, mm, i ka wā i hala loa. ʻO wai kona inoa? ʻO Sarah Keahi kona inoa. No Molokaʻi ʻo ia. A hana ʻo ia ma Kamehameha me ke poʻo kumu ʻo Ida Pope. Oh, ʻeā. E, and nāna nō i aʻo i ka, ka, ka papa um, fancy work nō hoʻi. Ka hana maiau. E, e ka hana maiau. E. ʻEā, kēlā ʻano. Ua kaulana ko ʻohana i ka hana maiau, ʻeā? ʻO Grandma Ayet, ʻo ia ko kupunahine. E. He mea hana lei hulu, kapa kuiki paha? ʻO ka lei hulu hoʻi kona. Lei hulu wale nō. Akā, ʻo koʻu kupuna wahine no Molokaʻi, a akamai ʻo ia i naʻauao ʻo ia i ka hana nala, ka nala ulana. Oh, yeah. Nāna nō i ulana i kēlā me kēia mau mea e like me nā pāpale, me ah. kekahi mau mea e like me uh, ka lauhala, ka lau niu, ka loulu, oh, a me yeah. kekahi mau mea e like me um, kekahi mauʻu e like me pāmoho, uh, pāwehe paha pāwehe, ʻano a me ʻiwaʻiwa, ʻae, oh, yeah. ʻae. ʻAʻole ʻike ʻia kēlā ʻano kēia mau lā, ʻeā, ʻo ka, ka lauhala wale nō a ʻano kākaʻikahi hoʻi ka lauhala. Ka pua kō, E, ka pua kō. Me ka hulu pīkake, ua hana ʻia. Pehea e ulana ai ka, ka hulu pīkake i loko? A he aha ka, ʻaʻole ka Ka iwi, ka iwi. Ka iwi o ka, ka iwi o ka hulu. hulu. E keʻokeʻo kēlā iwi. ʻAe, ua hana pāpale nā Hawaiʻi. ʻAe. A me ka ʻEkaha. ʻEleʻele hoʻi kona ʻano. ʻE. ʻAe, ʻae. Hinuhinu kēlā ʻili. Me ka maiʻa. ʻEā, Ka maiʻa. kēlā maiʻa polopola, ka mea ʻeleʻele. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻEā. Hana, hana ka pāwehe me kēlā. ʻE. Hoʻonaninani. Ua hana koʻu kupuna wahine i ka, he aha ka, um, ua hana, hana pāpale, akā, ua humuhumu ka, Oh, ʻē, ʻē. ua, ua, pehea? Pākuʻi mai Ua haku lā, lākou i ka lauhala a Kekahi laila mau mea. humuhumu. ʻE. Oh, ʻeā, haku a lōʻihi, ʻE. a laila ʻAe. wili Oh, a he aha o ka humuhumu. ka inoa o kēlā? ʻAʻole maopopo He inoa iaʻu. ko kēlā ʻano. Ka lau niu paha, ʻē? Ka lau hala me ka lau Hala, niu? he hala. ʻAe. ʻAe, na kuʻu kupuna wahine i hana pēlā. ʻE. ʻAe. Mhm. A, ʻo ia. Inā, pehea kau poʻe, kou poʻe mākua kūpuna, he poʻe kumu lākou e Noelani? ʻAʻole, ʻaʻole. ʻO ʻoe ke kumu mua loa e A, well, ʻaʻole. ʻO koʻu mau ʻanakē he mau kumu kula, akā, ʻaʻole koʻu māmā. ʻEā. He, he, he wahine hoʻonaninani lauoho. ʻO ia, ʻo ia ke kumu i nani mau ai kou lauoho. Oh, ʻae, ʻae. ʻAe, ʻike ʻia. He Clark ʻoe ʻeā ma mua. ʻAe, a ʻo ka ʻohana o koʻu māmā, Chan Wah me Saffrey, he Saffrey au ma ka ʻaoʻao o koʻu māmā. ʻEā. No Lahaina. Kahi kupuna ou, he, he luna no nā kula o Kamehameha, ʻeā? He alakaʻi. ʻAʻole anei? He aha? Kahi kupuna ou. Clark. ʻAe, he Clark ʻo ia. ʻAe, John K. He aha ka ʻōlelo? He luna hala. Trustee. ʻO ia. He trustee ʻo ia. ʻAe, he trustee ʻo ia ma mua. ʻO ia ke kaikuaʻana o koʻu kupuna kāne. Ah, ʻeā. A he Hawaiʻi ʻo ia? ʻAe, ʻEā? ʻae, mhm. Mea, ua ʻO ia, ʻo ia ka Hawaiʻi, ka trustee o Kamehameha uh, Bishop Estate. Uh, ʻo ia ka Hawaiʻi mua. ʻAe. ʻO ia. No ka mea, ua ʻōlelo mua ʻia ʻo, ʻo Lyman ka Hawaiʻi mua loa. A, ʻo, ua Ma mua ona, ʻaʻole. Murray. ʻO Murray, Edwin ʻAe. Murray. A ʻo Clark ma mua loa. ʻO, ʻo Clark ka mua. ʻEā. Mhm. I ka hele ʻana o koʻu māmā i Kamehameha, he trustee ʻo ia i laila, ʻo ia ka makahiki 30, 30, 30, kumalawa, ʻae. Kumalawa, 30 kumalawa. He, he makana kēlā mai kahi White, ʻeā, i koʻu nīnau ʻana iā ia, ʻEhia ou makahiki? Pane mai ʻo ia i kaʻu nīnau hoʻokano, me ka ʻōlelo, a 30 kumalawa, e mahalo. He nīnau maikaʻi kēlā. A he pane, pane maikaʻi kēlā. Maikaʻi hoʻi. And, well, kou ʻohana Clark, hānai ʻia ʻoe ma, o hānau ʻia, hānai ʻia ma kēlā ʻaoʻao, ka ʻaoʻao Koʻolau? ʻAʻole. No Kālia koʻu pāpā. ʻO ia? ʻAe. Ah. A Ua hānau ʻia koʻu pāpā ma Waikīkī, ma, kokoke i Kaimana Hila. A laila, neʻe lākou i kona wā liʻiliʻi loa i Kālia, kahi o ka ʻilikai, ka hōkele ʻilikai āna i noho ai. ʻAe. Kahi o Duke Kahanamoku. ʻAe, ʻae, ua male, ua male kona kaikuahine i I ka hoahānau o Duke he Paoa, Malcolm Paoa. ʻO ia? Mhm. ʻAe. Ua, ua, ua male ʻekolu Paoa i ʻekolu Clark ʻokoʻa. ʻAuē. He pili koko nā Clark a pau a pili koko ka po-. Oh! ʻAʻole. ʻOkoʻa nā Clark. Hoʻohihi ka maka o ka poʻe Paoa i kēlā inoa ʻo Clark. Clark. ʻO ia paha. ʻOhi wale. Kekahi mai uh, Nukilani mai. Aotearoa, kekahi Clark, a kekahi mai Molokaʻi mai, Herman Clark, a kekahi koʻu ʻanakē. He inoa, he aha? He pula kaumaka. Yeah, maopopo iā ʻoe ka manaʻo pula kaumaka. Like me ka ka pula lepo paha i kau i ka maka, ʻaʻole hiki ke poina. Yeah? Kau mau i laila, noʻonoʻo mau ʻoe kēlā mea, he pula kaumaka kēlā inoa ʻo Clark. I koʻu male ʻana, ua haʻi au, ua nīnau au i kaʻu kāne, Pehea, makemake ʻoe e lilo i Clark kāne? ʻŌlelo ʻo ia, ʻAe, akā e lilo ana ʻoe i Loge wahine. Oh, okay then. No laila. Pehea ka inoa Clark Loge? I kēlā manawa, ʻaʻole hana, eh? I kēia manawa, he mea maʻamau nō. Kēia man, a, i ka, ka pili ʻana o nā inoa ʻelua, a i ʻole ʻo ka lawe ʻana o ke kāne i ka inoa o kāna wahine. ʻO ia ka hana a Kūkahakalau, male ʻo ia i kāna kāne, a he Hawaiʻi kāna kāne, eia naʻe ua lilo aku ka inoa, a he inoa haole ko ka ʻohana. No laila i ka male ʻana, lilo lāua i Kahakalau. ʻO ia? ʻAe. I mau nā inoa Hawaiʻi. Yeah, minamina ka nalowale ʻana. Yeah. He ʻano a Kepanī, ua, ua hana nā Kepanī e like me kēlā. ʻO ia, e hoʻomau i kahi inoa. I ka inoa. Yeah. Maikaʻi. Maikaʻi. Inā ʻaʻohe keiki kāne. Hahai ka inoa ma o ka ʻaoʻao o ka. O ke ka wahine. Yeah. Ah, hoihoi. Yeah. Kuʻu hoa noho mua. Oh, ʻaʻohe āna keiki kāne no laila. ʻAʻohe keiki kāne i kēia hanauna, a no laila, inā e male ana kaʻu mau kaikamahine, ua hoʻohiki lākou E, e noi ana i ke kāne e lilo i Hawkins. I Hawkins? Hawkins. ʻAʻohe Hawkins i koe. Oh, pehea, hānau hou paha ʻoe? ʻAʻole. Lilo i Hawkins. Mākaukau au no nā moʻopuna. Ah, mai haʻi aku. ʻO ia nō, Akahele ʻo pā i ka ʻōlelo. ʻO ia kahi. Ua ʻōlelo ʻia. ʻAe. Ua lele. Hey, ua, oh, kala mai ua kani ka hapalua hola pono e hoʻolaha aku ka inoa o kēia lekiō. ʻOiai naʻe ua kaulana. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe. Mahalo naʻe i kou he aha lā, ʻōlelo aʻo. Yeah. No laila, mākaukau ʻoe i ka moʻopuna. ʻO ia kā mākou i kamaʻilio ai i loko o kēia wahi hoʻomaha. Oh, ʻaʻole mākou i mahalo pono aku iā Grace Pacific. Na lākou i kākoʻo i ka papahana nei. A maikaʻi kā lākou paipai ʻana i nā mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo hoʻi, Grace Pacific. Yeah. ʻOi wale. A pehea lā? ʻAʻole ʻoe nīnau e pili ana i kā lāua mau keiki. ʻAe, ʻehia āu keiki e Noe? Kamaʻāina wau. ʻAe, ʻekolu aʻu keiki. Hoʻokahi keiki kāne a ʻelua kaikamahine. ʻAe, ʻōlelo Hawaiʻi lākou, ʻeā? ʻAno. Ma kahi ʻano. ʻAe, ʻano. Kēlā hiapo, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia, ʻaʻole anei? ʻAʻole, ua hele ʻo ia e aʻo ma ke kula. I kona wā liʻiliʻi loa, ua kamaʻilio wau me ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ʻoi aku ka, pehea, ka. He aha ka hoihoi? Hiki iaʻu ke ʻōlelo koke loa ma ka ʻōlelo haole. Maʻa ʻo ia i ke ka ʻōlelo nuku ma ka ʻōlelo haole. A no laila, ʻo ia kāna i hoʻopaʻa pono ai. No laila, ʻoi aku ka nui o ka ʻōlelo haole ma mua o ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, ua aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka papa. No laila, nui nā mea i aʻo ʻole ʻia. No laila. Nele ʻoe i nā Akā, ua hele ʻo ia i Kamehameha e aʻo no ʻelua makahiki. Ma lalo o ʻIlialoha. ʻAe, hoʻokahi makahiki, a laila, Liana. ʻO ia. Oh, aloha e Liana. Ua puka kou inoa a hū ka manaʻo. A ua kāhea mai ʻo ia ma ke kelepona no ka mea aia nō ʻo ia i loko i ke kulanui. ʻŌlelo ʻo ia, e hoʻouna mai i nā i nā ana o nā nā māmala ʻōlelo, makemake ʻo ia e kākau, e hoʻomaʻamaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, no laila, hoʻouna wale E kākau ana au i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, Pono ʻoe e maikaʻi. kākau iā ia i ka ʻōlelo ʻAe, Hawaiʻi. ʻae, ʻae. E ʻAe, kākau ana au. maikaʻi. E, maikaʻi. Hāʻawi mai ʻoe iaʻu i kona helu wahi, kākau wau iā ia. ʻAe, oh, ua makemake ʻo ia i nā leka no ka mea ʻōlelo ʻo ia, nele ʻano mehameha ka pahu leka. Makemake ʻo ia i ka pila. ʻAʻole. Aia kou pila ai. Eia ka visa, eia ka Mastercard. ʻAʻole. ʻAʻole. Mamake paha ʻoe i ka mea ʻai, a ka mea ʻono mai Hawaiʻi mai. Ai hea ʻo ia? Ma Connecticut. Ma kēlā um, kula nui pūʻali, ʻeā, Coast Guard, pūʻali koa, ʻeā, kiaʻi aupuni. Kiaʻi aupuni, kiaʻi ʻāina. ʻEā, oh, maikaʻi. ʻAe. Well, hāʻawi mai i kona helu wahi, hoʻolaha wau ma ka lekiō. Oh, ma nei. ʻAe. And, ʻae, hiki i ka poʻe hoʻolohe ke leka aku iā ia. He Hawaiʻi kēia, ua mehameha ʻo ia i ka ʻāina malihini. Ma ka ʻāina hao. ʻAe, ʻāina hao o Connecticut, ʻeā? ʻAe. ʻAe. Pe, pehea lā inā loaʻa iā ia nā leka he, you know, mau haneli. Akā, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole hiki iā ia ke Pani nā mea a pau no ka mea paʻahana nō ʻo ia. E, nui kāna hana. Ua he kula nui maikaʻi kēlā, ʻeā. ʻOʻoleʻa hoʻi ka hana, koʻikoʻi nā hana. ʻEā, maikaʻi. Lohe wau ʻo ia aku ka paʻakikī o kēlā kula ma mua o West Point a me nā kula ʻē aʻe. He kula maikaʻi loa. Ua heluhelu au i ka puke no kēlā kula. Hele nā haumāna i ʻō i ʻaneʻi, hele lākou i Australia. Ua kau i ka moku, ʻeā? ʻAe, Holo. ʻae. Ua hele ʻo ia i Boston, Gloucester, Mass. Ma ka moku. Ma ka moku. Kēlā ʻano moku kia kolu. ʻAe, ʻae, me ka moku kia kolu, ʻae. Keu ka nani. Akā, ʻaʻole ʻo ia makemake i kēlā. Ua luaʻi mau ʻo ia. ʻIno, he ʻino ke ke kai. Ka moana. Aloha ʻino. Akā, makemake ʻo ia i piʻi i luna. Nīnau ka māmā, a pehea? He, he. He mai, a, ʻili kuapo, he a. ʻŌlelo, ʻae, akā makemake ʻo ia e piʻi i luna. ʻAʻole makaʻu. ʻAʻole, makemake. Oh, Akā ʻano pōniuniu i lalo. ʻAno wīwī ʻo ia. ʻAe. Pehea kāu poʻe keiki? ʻEhia āu keiki ʻili aloha? A pehea ʻo Kulamanu a me ia? Oh. Oh, kēlā ʻano. ʻElua, ʻelua aʻu kaikamahine ʻo Kulamanu. Aloha e Kulamanu, kamaʻāina hoʻi au. E ke aʻo nei ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia ʻo ia i loko o ka papa ʻo Kiola. ʻAʻole, ua pau, aia i loko o ka papa a Leana. Oh, maikaʻi. A e hoʻomau. A laila, hiwahiwa, Kamahiwahiwa, aia nō ʻo ia i ka papa ʻelima o ke kula kamaliʻi ma Kainalu. Aʻo ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Makemake ʻo ia, hana, hana i luna ʻo ia. Mamake ʻo ia e hula. Hoʻi mai kaʻu. Mamake ʻo ia e hula. ʻAe, makemake ʻo ia e hula, makemake ʻo ia e hana keaka. Lilo ana ʻo ia i mea hana keaka paha. Ua lilo paha. I hōkū paha. ʻAe. ʻAe, maikaʻi. Me kēia māmā, pehea lā e ʻalo aʻe. A, e, kāu poʻe keiki? E, ʻelua aʻu keiki hānai. A, hoʻokahi, a, kahi apo o Kamāliʻi o ka honua kona inoa Hawaiʻi. A, 20 kūmākahi ona makahiki kēia manawa. Hele ʻo ia i ke kula nui. A, ʻo ka muli ʻo Tiare, he, he kaikamahine Tahiti ʻo ia. Um, he 15 ona makahiki a hele ʻo ia i ke kula ʻo Kula Kiʻekiʻe o Roosevelt i kēia manawa. Aia ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. ʻO wai ke kumu? ʻO um, Kealia Arai, Keliʻa, Keliʻa Bautista Arai, kona inoa, ʻae. Ua And you know, he nui. Yeah, Keliʻa. Manaʻo au ua aʻo ʻo ia ma Waipahu ma mua. ʻAʻole. ʻO ia, ʻaʻole. ʻO Keoma. Keoma. ʻAe, Keoma. ʻEā, ʻaʻole ʻO ia kaʻu kumu. Aloha e Keoma. Aia ʻo ia e hoʻolohe nei. Akā, manaʻo wau he nui nō nā, nā haumāna mai Papakolea mai, a so. Hele aku i laila. He mea maikaʻi ka ʻAe. papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Roosevelt. Akā, i kēia manawa, um, ke aʻo nei kaʻu kaikamahine i ka ʻōlelo Palani, ka makahiki ʻelua o ka ʻōlelo Palani a me ka makahiki ʻekahi o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi. So, hauʻoli, hauʻoli ʻo ia. E. E pehea, hiki iā ia ke ʻōlelo Tahiti kekahi? Kekahi manawa, akā, ʻo, ʻo Tiare, Yeah. kēia manawa ʻaʻole hiki, but ma mua hiki i kona wā liʻiliʻi, a. But A e poina, hoʻomanaʻo ana. poina. E hoʻomanaʻo ana E. ke lohe o hou ʻo ia. ʻAno kākaʻikahi ka ʻōlelo Tahiti ʻia nei. E. I ko mākou hele ʻana aku i Tahiti a mamake wau iā ia e hoʻomaʻamaʻa. ʻAe. Akā, makemake koʻu mau hoa ma laila iā mākou e ʻōlelo haole. I hiki iā lākou ke hoʻomaʻamaʻa, ʻeā, maopopo iaʻu. No laila, i ko lākou hele ʻana mai i Hawaiʻi, mamake e ʻōlelo haole, ʻae, so. Ai, ē, ʻokoʻa ka ʻiʻini, ʻeā. Mamake wau e lohe, pehea lā ʻoukou i pili ai? Pehea ʻoukou i launa ai? No ka mea, ʻokoʻa hoʻi ka noho ʻana, ʻokoʻa ka hana ma ke kulanui. Ua komo pū ʻoukou i kahi papa ma ke kulanui? Ua launa ma kahi hale inu paha? Mai ka hoʻomaka ʻana. ʻO Noemi iaʻu. Wehewehe mai. ʻEā, wehewehe mai, ʻo wai ke kumu i hea ka, ʻeā, ma ke kulanui hoʻi kēia. ʻE, ma ke kulanui. Ua hoʻomaka māua i ka makahiki 1963. ʻAe, ʻo, ʻo Kalani, Kalani Meinecke kaʻu kumu ʻōlelo. ʻO ka makahiki mua. Yeah. ʻO ia. A ʻo. ʻO Pua Anthony ka makahiki ʻelua. Ua ʻo Anthony kēlā manawa. Sam Albert. ʻO, ʻo Albert kaʻu, kaʻu kumu i ka makahiki mua. Kau mua. Kau mua. ʻAe, and hoʻohui mākou me, me kāu papa, ʻae. ʻAe. ʻO Kalani ke kumu. ʻAe, a laila i ka makahiki ʻelua, Pua. ʻAe, Pua Hopkins kēia manawa. Hopkins kēia manawa. A laila, ka makahiki ʻekolu me ʻehā, me Dorothy Kahananui. Oh, ʻae, ʻeā. ʻO ia kāna hana mau i kēlā ʻAʻole manawa. nui nā haumāna i loko o ka papa. ʻAe, pehea ka nui o ka I ka papa? makahiki ʻehā, ʻehā wale nō, ha? ʻO Kauanoe, ʻo Lale, ʻAnakala Lale. Ua hele pū ʻolua me ʻAnakala. ʻAe. ʻO ʻAnakala Lale, ʻo ʻoe me iaʻu, a ʻo Kauʻi. Wā o Kamehameha. ʻAʻole makahiki ʻehā, ʻekolu wale nō. ʻO ia? ʻAe. Me wai? Makahiki ʻekolu, ʻehiku haumāna i ka makahiki ʻekolu. A ʻelua, ʻelua wahine haole i haʻalele i kēlā manawa. Manaʻo au, hoʻomanaʻo, Jean kekahi, ʻaʻole au i. Kini. ʻAe, Kini, ʻaʻole maopopo iaʻu kona inoa hope loa. A laila, ʻo Keona, Keona Joan. Yeah. Keoana. Keoana. ʻAe. A pau ka makahiki ʻekolu haʻalele lāua. La, ʻAe. Mau A nō. koe ʻoukou ʻehā. Hoʻomau nō. No ke haʻi i ka No laila, pilina. ʻehā wale nō mākou i ka makahiki ʻehā. Wait, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe, ʻo Lale, ʻo... A me Kauʻi Kauʻi. Billups. Kauʻi Kauʻi Maukele. Maukele i kēlā ʻAe. manawa. A male ʻo ia iā Billups. ʻAe. Mai, ʻeā. Aia ʻo ia i Hilo kēia manawa, ʻeā. Hilo Hāmākua. ʻEā. ʻO ia ke ala Alakaʻi no nā kula aupuni. ʻAe. ʻO ia paha. No ka poʻe kūpuna. DIT? ʻAe. ʻAʻole ʻo ia he DIT? ʻAe. ʻEā. ʻEā. No laila, ua puka mai a mau nō ka pilina. He mau hoa hoʻi ʻolua kēlā manawa. A ma mua o kēlā, ua Well, ʻaʻole. He ʻano ʻohana. No ka mea, ua hana kona kupuna, kupuna kāne kuakahi no koʻu mau kūpuna ma Lahaina. Oh, ʻae, pili nō. ʻAe, ʻae. E naʻe. So, pehea i pili, pili koko? ʻAʻole paha. ʻAʻole ʻolua ʻO māua, pili koke. ʻaʻole, ʻaʻole. Oh, e naʻe, aia kahi. Kamaʻāina. Aia kahi moʻolelo a ma hope o ka hola ʻewalu hiki ke wehewehe pono mai. Oh, mahalo. And pehea ʻolua i launa ai iā ia ala? Pehea lā? Ma ka hale inu. Ma ʻO ia kuʻu lole. ʻO ia kuʻu lole. ʻO ia ʻO ia ʻO ia kou ʻano paha. ʻO ia kuʻu lole ma mua. ʻAʻohe ʻo Manoa Gardens i kēlā manawa. ʻAʻohe. And pāpā ʻia. ʻAe. Pāpā ʻia ka inu ʻana ma ke I kula kēlā manawa, hele mākou i ke kula e hoʻopaʻa, ʻaʻole e inu. ʻAe, a, ʻaʻole hiki. I ka hola ʻehā ka, ka, kā mākou papa ʻōlelo Hawaiʻi. Hola ʻehā. ʻAʻole. ʻAuinalā. ʻO kēia ka wā kahiko. Paʻakikī kēlā manawa. Hola ʻehā o ka ʻauinalā. Koke moe. ʻAe. Hoʻomaha i ka I ka hola ʻewalu, a laila kali, kali, kali nō kēlā papa. ʻAe. No ka mea, i kēlā manawa, ua, ua hana ʻo Kahananui ma Kamehameha, eh? ʻAʻole paha. ʻAʻole paha. ʻAʻole ʻo ia i hoʻomaha. ʻAe, hoʻomaha ʻo ia. ʻAʻole maopopo, ʻano. Cause i kēlā manawa, pono nō e hoʻomaha i ka makahiki 70. So, pau, pau ʻo ia ma Kamehameha, neʻe ʻo ia i ke kula nui i Mānoa. So, 70 ona makahiki kēlā manawa? ʻAe, a ʻoi. A ʻoi. ʻAe. Yeah. Akā, ʻeleu ʻo ia. Oh, ʻeleu. ʻEleu and nui kona naʻauao. ʻAe. Yeah. Maikaʻi kana hana. Nui ka hana. E nui. ʻO ia. Ua, ʻo ia kona inoa. Nā haumāna iā ia. ʻO ia? Oh. ʻO kona ʻano he kūkona. Oh. Ka hana nui. Ka hana nui. Inā nīnau mai, inā nīnau ʻoe no ke aha? Ah. I laila ʻoe aʻo ai iā ia? ʻAe, ʻōlelo ʻoe, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke nīnau i kēlā nīnau no ka mea, pehea lā ka pane? ʻO ia kāna ʻōlelo, ʻo Noelani, koʻu komo ʻana i kāna papa, ʻo ia kāna ʻōlelo mua mai iā mākou. Mai nīnau mai no ke aha. Kapu kēlā nīnau i loko o ka papa. Mai nīnau. Ū, kau ka palena. Kēia mau lā, inā nīnau mai nā keiki o ke kula kaiapuni, no ke aha? Pane mai kekahi, no ka mea. ʻAʻole nō. Pau. Yeah, mai iā Kahananui kēlā loina. Ua ʻōlelo ʻo ia. Ua ʻōlelo mau ʻo ia i kēlā. Ua nīnau mau ʻo Hoʻoulu i kēlā nīnau. Nuku, nuku. But nui kona ahonui ʻo Kahananui wahine. ʻO aia nō ʻo a ke kahuna pule a ke poʻo. Ke poʻo. I loko o kēlā papa. Nui kona leʻaleʻa. Nui ka ʻakaʻaka. Ua makemake au e hele i ka papa e hoʻolohe iā ia. ʻO ia ka. Kahuna pule ʻo ia, akā. Kolohe ʻo ia. Makemake au e hele i laila ma mua loa o ka papa. Noho i i, i ka noho e kali iā ia. No ka mea, makemake ʻo ia e hele mai e kūkā, Hoihoi kūkā i kona nā mea moʻolelo. like ʻole. Ua, ua haʻi ʻo ia i kēia moʻolelo. Iā ia e hele ana i ke kula o Lahaina Luna, ʻano kolohe ʻo ia me kona hoaaloha. A ʻōlelo ʻo ia, hele mau ka mamakahu i lalo o ke kumu hau e kamaʻilio me ke akua. No laila, kekahi lā, ua piʻi ʻo ia i luna o ke kumu lāʻau. A hele mai ka mamakahu, nānā ʻo ia i luna. E ke akua, ʻōlelo ʻo ia, ʻEō. Ua, ua, ʻōlelo ka wahine, Ua lohe au i ka leo o ke akua. ʻŌlelo, ʻōlelo ʻo ia, oh. Hauʻoli nō wau no ka mea, i, a, a, mai kēlā lā a hiki i ka lā o kona make ʻana, ua hauʻoli loa ʻo ia no ka mea, ua manaʻo ʻo ia, ua lohe ʻo ia i ka, ka leo o ke akua. Oh, ua makemake ʻo ia i kēlā Ua e kanaka. kahi nīnau i kona leo ʻana, ua ka ʻōlelo ʻana a kēia kahu mama kahu, ua ʻōlelo ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma ka ʻōlelo haole paha, pehea Ma ka lā? ʻōlelo Hawaiʻi. A ua pane, A ua, ua, e ke akua, ʻōlelo ʻo ia, Eō. A no laila, ua manaʻo ka mama kahu, ʻōlelo ke akua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia Maikaʻi. ʻAʻole ʻaʻole ʻo ia ʻO ia ke kumu no kona Ua manaʻo au he Hawaiʻi. Ua maopopo iā ia he pua Hawaiʻi nō. Ua lohe mua ʻoukou ma KCCN. ʻO ia hoʻi. Hiki iā ia ke ʻōlelo ma nā ma nā ʻōlelo like ʻole. Pueko ʻo ia ma nā ʻōlelo. Akā, keu ʻo ia i ke kolohe i nā ʻo. Ke poʻo. A no Maui mai ʻo ia. ʻAʻole maopopo. Hele ʻo ia ia he he kula noho ʻo Lahaina Luna no laila ʻaʻole maopopo iaʻu no hea maila ʻo ia. Inā e ʻano ua oʻo he kanaka makua he 60 paha makahiki a? Kēlā manawa. ʻAe. ʻO ia ke ka hope. ʻAe, ke kahu hope o Kawaiahaʻo. Kawaiahaʻo. ʻO ia. A hele ʻo ia i kā ʻoukou papa. Ma ke ʻano he haumāna? Ma ke ʻano he. Makemake ʻo ia e ʻōlelo ma ka ʻōlelo haole. Makemake ʻo ka hana nui iā kākou e ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā makemake ʻo ia e e haʻi i kekahi mau moʻolelo a ʻōlelo hoʻomaka ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a laila ʻōlelo ma ka ʻōlelo haole, ʻōlelo ʻo ia, ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a Like me Uncle Joe ma ka ʻai. A me ʻAnakala Kauanoe, e hoʻomaka. Ma ka ʻōlelo Tahiti, maroro. Maroro a Tahiti o maroro um, you know, e like me ka ka iʻa malolo. Yeah. Yeah. Uh, me ka ʻōlelo haole ma ka, me ka ʻōlelo uh, Hawaiʻi. Yeah. Yeah. But nui kona kona ʻeu. ʻeu. Oh, yeah. Oh, maikaʻi. Hele ʻo ia ma ke ʻano he he haumāna maoli. I mean, ka ma kahi ʻano. Yeah. Ua noho ʻo ia ma Minnesota paha no kekahi mau makahiki. ʻAʻole wau i ʻike iā ia. Ma mua o kou hana. ʻAe, ma mua o kou hana ʻia. Ua noho wau i laila, ʻaʻole wau kamaʻāina. Hele ʻo ia i ke kula. ʻAina ia wahi ʻē. Yeah? Hele ʻo ia i ke kula o Minnesota no ke kula um, ʻAʻole maopopo, akā. Seminary paha, eh? A laila, ua noho ʻo ia uh, no ka hana. Ah, i ka ʻāina hau o Minnesota. Kamaʻāina kēia. ʻO ia lā. Ua makemake, nui koʻu aloha no kēlā kāne. Ua i hea lā ʻo ia kēia manawa? Ua ʻike Ua hala. Ua hala. ʻEā, minamina. ʻAʻole ʻolua wehewehe mai pehea ʻolua i kamaʻāina iā ia lā. Pehea lā? Pehea lā? Ma ka ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi paha. ʻAhahui paha. ʻAe, ma ka ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi. Pono paha kākou e wehewehe mai ka hana o kēia ʻahahui ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, he aha lā ka Kēia ka hapa o ka papa. ʻAe, kēia ka hapa. ʻAʻole wau akā. ʻAe. ʻO kēia manawa, ʻo wau ka pelekikena ʻaʻole hiki ke pakele, ua hoʻāʻo. ʻO ia ala ka puʻukū, ua kokoke ʻo ia holo, eia naʻe ua hopu ʻia, ʻeā, no ka mea maikaʻi kāna hana, ʻo ʻIoliʻi. A ʻo ʻoe ka, he aha kou kūlana? ʻAha kūkā. ʻAha kūkā. A, ʻo ka ʻahahui. Like pū Like me Hauʻoli. ʻAe. And ʻo wai hou aʻe ka ʻaha kūkā? Pila. Pila ʻO Wilson. Pila, ʻae, Pila. A me Makalapua. Makalapua. Oh, ʻaʻole, ʻaʻole. ʻAʻole, ʻo ia ka hope pelekikena. ʻAe, ʻo ia ka hope Aia ʻo pelekikena. Liana a me Kawika nā kākau ʻōlelo, e? ʻAe, ʻo Liana ke kākau moʻolelo, ʻo Kawika hoʻi ke kākau leka. And ʻo ia ka papa alakaʻi. Hālāwai mau ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Ua paʻa hoʻi kahi hālāwai no ka Pōʻakahi. ʻAe, akā ua. Eia naʻe, ua ʻōlelo, ʻae, manaʻo au ua hoʻololi ʻia pilikia ʻo Kawika. So he aha kahi lā maikaʻi? Kawika me Liana. Me Liana. Pehea hoʻi ka Pōʻahā? ʻAʻole hiki ma ka Pōʻalua Pōʻahā. A, kēia. A, hoʻolālā kākou ma hope mai. Eia naʻe, ʻo kēia ʻahahui, na lākou e mālama, na kākou e mālama i ka lā kūkahekahe a me ka lā kahakai. Yeah. ʻO nā Me ka ʻelua mea. mahina. Hoʻomoana. Ka hoʻomoana ʻōlelo Hawaiʻi i kau kupulau. A me ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Aia ana ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi mai ka lā ʻekolu o Pepeluali a hiki aku i ka lā ʻewalu o Malaki. Oh, maikaʻi. Manaʻo au he, he mahina lōʻihi hoʻi kēia makahiki ʻAno aʻe. like me kēlā makika. E ka hana haipule. ʻAe, aia ana ka hana haipule e hoʻomaka ma Mauna ʻAla. Hiki nō. Hiki ke hele i I Mauna ka ʻAla. hoʻomaka ʻana, i ka hopena. I ka hopena. Hoʻopau me ka, ka hana haipule. Maikaʻi kēlā papahana ʻo Ekela ka Nīʻau Piʻo. ko kākou kahu no kēlā hana. A e maikaʻi loa kāna hana. A nui nā mea, nā hana a ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Ma mua, ua paʻi lākou i mau puke. A hana hou paha, aia ʻO nā kekahi. hoʻokūkū haʻi ʻōlelo. ʻAe, ʻo ia. A me ka nūpepa ka ʻĀhaʻi ʻōlelo, ua pono au e hoʻopau koke i ka ʻāhaʻi ʻōlelo, ua mamake wau e hoʻopau ma mua o ka hālāwai. No laki hoʻi au ua hoʻopaneʻe ʻia ka hālāwai no ka mea ʻaʻole pau. A ʻo kahi hana a ka ʻahahui ma lalo o ka ʻahahui kēia manawa ua kākoʻo mai ʻo Grace Pacific me ke kālā e hoʻomākaukau i ka puke a Kamakau i kākau ai pili ana iā Kamehameha. Ua paʻi ʻia kēia ma ka ʻōlelo haole ma lalo o ka inoa ʻo Ruling Chiefs. Eia naʻe, ʻaʻole i paʻi ʻia ka ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoihoi loa ka Mai ka ʻōlelo Hawaiʻi. nūpepa hea? Mai, ua hoʻomaka i ka nūpepa Kūʻokoʻa a ua hoʻomau ʻia i kahi nūpepa hou aku ʻo Ke Au Hou paha? Ke Au Hou. Poina, pono e nīele aku iā Lalepa nāna i hele e ʻimi. Lalepa Koga, ʻo ia ka mea e hoʻokomo nei i loko o ka lola uila. Nāna e hoʻāʻo e hoʻonohonoho me nā ʻokina me nā kahakō. Naʻu e hoʻoponopono a heluhelu like māua i ʻike ua pololei. A laila e hoʻomākaukau ana no ka paʻi ʻana. Kamaʻilio iho nei māua ʻo ʻo Grace Pacific, ʻo Nākila, manaʻo ʻo ia na Kamehameha paha e paʻi aku. Hoihoi lākou. Yeah, no laila, e paʻi ʻia ana. Ma lalo o ka ʻahahui hoʻi kēia, na lākou i ʻae mai e mālama i ke kālā pēlā aku. E hana ana i ka index. He mea nui kēlā. ʻAe, he mea nui nō. Inā ua Aia ho-. kekahi index, huh? ʻAe, Loaʻa kekahi. ʻokoʻa hoʻi kēia. ʻōlelo haole. No ka mea, ma ka ʻōlelo haole, ua ʻokiʻoki ʻia, hoʻonohonoho hou ʻia ma ka lā, you know, ma ke kaʻina o ka lā, o mai ka makahiki mua a i ka hopena. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole pēlā hoʻi ka hana a Kamakau. Hoʻomaka ʻo ia i kahi moʻolelo a hele a pau ka moʻolelo, a laila, Hoʻomau aku ʻo ia i kahi mea pili, eia naʻe, ʻaʻole hele ma ke kaʻina makahiki. ʻEā, ʻo ia ka hana, waiwai kēlā ma ka ʻōlelo haole, eia naʻe, waiwai kēia ʻano moʻolelo ma ka ʻaoʻao Hawaiʻi. No laila, pono e hana, hana hou kēlā ʻano index. ʻAʻole paʻakikī me ka lola uila. A inā, inā aia ia i loko o ka lola uila, hiki ke ʻōlelo wae aku. ʻEā, ua lilo kahi hoa. No laila. No ka mea, ka index, he mea nui nō, no ka mea, i ke, i ka paʻi ʻana o Ruling Chiefs, ʻaʻohe index, he. Ua kahi mea pōkole loa, hemahema, kala mai ka poʻe nāna i hana, eia naʻe ua hemahema. A ua hana hou ʻia ma hope mai. Ma hope mai. A Hoihoi, a he kōkua nui kēlā. Hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēlā wale nō. ʻAe, hoihoi nō. ʻAe, mamake mākou e hana pū nō me kahi papa huaʻōlelo. No ka mea, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻano nui nā huaʻōlelo he aha lā, paʻakikī, a ʻaʻole hiki paha i ka poʻe like ʻole ke heluhelu wale. So, he mea kōkua wale kēia. Manaʻo wau e hana pēlā. Kūpono hoʻi ia. But, ʻo ia kekahi o nā hana a ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. A hiki i ka poʻe a pau ke lilo i lālā o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻehā kālā i ka makahiki, a hoʻouna wale mai kou inoa, kou helu wahi, a me kāu kālā i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, pahu leka ʻelua, ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua, me kahi mea ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua hou aku me kēlā. ʻO ʻo ia ka pahu leka, a a laila loaʻa ka kēlā zip code, but ua hoʻololi ʻia, a ʻaʻole au ʻike. Akā, ʻo ka helu wiki, ʻo ia ka ʻeiwa, ʻeono, ʻewalu, ʻelua, ʻekolu. ʻO ia ia. ʻAe. No laila, ʻo ka pahu leka ka ʻelua, ʻelua, ʻeiwa, ʻelua, ʻole. Pololei. ʻAʻole. ʻElua, ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua. A. ʻAʻole ʻelua, ʻekolu. ʻEkolu, ʻae. I kēia manawa, ʻekolu. Me ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua. ʻO ia ka helu hiki. So, ʻeiwa, ʻeono, ʻewalu, ʻelua, ʻekolu, kaha, ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua. ʻO ia ka hana a ka hale lawe leka kēia mau lā, mamake lākou e pākuʻi mai kahi helu hou a hoʻolōʻihi ka helu. Me he mea lā, ʻaʻole lawa kēlā hana e hoʻohuikau iā lōʻihi mākou. loa. Pehea lā e lilo. Ia, ua hana mua wau i ka hale lawe leka. ʻO ia. ʻAe. Ma hea ʻoe i hana ʻole ai? Ma koʻu hale. Ua hana nō, ua ʻokiʻoki wau i kēlā ʻano mea, i kēlā pāʻina a kākou. So ke nīnau ʻia au, hiki iaʻu ke ʻōlelo, ʻae, ua hana wau ma laila. Io, keiki kēia i hoihoi nā mea a pau iaʻu. No laila, hele wau Hahai wale au i ka mea hoihoi. Ua makemake au e hana i ka hale ʻaina Pākē. E aʻo i kēlā ʻano hana a lākou. Makemake au e nānā i ka hana ʻana no ka mea, he mea kupaianaha. Oh, ʻae. ʻAe. Kēlā poʻe i loko. Hele lākou, hoʻomākaukau a mākaukau koke. ʻEmo ʻole, ʻemo ʻole. Hele mākou i kahi hale ʻaina Pākē ʻo Zsa Zsa. Kamaʻāina ʻoukou? ʻAʻole. He wahi? Zsa Zsa. Zsa Zsa ka inoa. ʻO ia ka inoa o ka hale ʻaina Pākē. ʻAe. Eia, aia nō i Wai, he aha lā? Ma Dillingham, poina iaʻu, kēlā wahi pili koke iā Zippy's mā. ʻOno loa. A kahi mea ma laila ai, ʻono loa, a ʻo ia ka moa. maloʻo i palai ʻia. ʻO ia ka helu ʻekahi. Moa maloʻo. ʻAe. ʻO ia ka ʻōlelo. Moa maloʻo. A kahi ʻāpana liʻiliʻi o ka moa, a miko hoʻi a laila palai ʻia. He ʻono nō. Hiki iaʻu ke ʻai i kahi pā, ʻo wau hoʻokahi, hiki ke hoʻopau kēlā pā hoʻokahi. Me ka laiki. ʻAi ʻo Pila me. ʻAʻole ʻo ia ʻai laiki. ʻAʻole oʻu ʻai laiki. ʻO ia, ʻo ia ke kumu o ka wīwī. Pehea, ʻai ʻoe i ka poi? Pananai, pananai, ʻaʻole wīwī. Pananai. Wīwī ʻike ʻia nā iwi. Pananai, ua nani ke nānā aku. I kou manaʻo. ʻAʻole mamake wau i kahi ʻiʻo. ʻEā, nele hoʻi kēia. ʻIke nō wau ka manaʻo o ka Hawaiʻi, ʻaʻole lawa ʻo ka iwi wale nō, ʻeā? Mamake ʻoe i kahi mea e pūliki aku. ʻEā, ʻeā, ʻo ia ana. No laila, ke hele ʻoe i Zsa Zsa. ʻAe nō. I laila ana. ʻEā, i laila ana kākou kēia pō paha, hāmama a hola ʻumi. ʻEā, eia naʻe. Hele a pōloli. ʻAe, eia naʻe. Kokoke kani kēia hola. ʻAe, he wahi ʻōlelo hope loa kā ʻoukou e ʻōlelo aku ai. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ka ʻōlelo ka, he aha kēlā? Mākia. ʻO ia ka mākia o ka papahana nei, ʻeā. But he wahi ʻōlelo aloha aloha paha. Ka poʻe keiki, ka poʻe haumāna. Ma mua o koʻu haʻalele ʻana i ka hale, ʻōlelo lākou, ʻAʻole mākou e hoʻolohe ana. Hoʻohenehene wale. Eia naʻe, nānā, pālahalaha paha ka pepeiao, ʻeā? Pālahalaha ka pepeiao i ka pili ʻana i ka lekiō. ʻŌlelo ana lākou, ua lohe au i koʻu koʻu inoa, he aha kā, kā ʻoukou i Nūnē wale ʻoukou, nūnē wale. ʻO ia wale, ua pau kēia papahana. Manaʻolana wau, hoʻi mai ʻoukou i kekahi lā aʻe kamaʻilio hou. ʻEā? Sure, hiki nō. Hiki nō. Mahalo a nui ka hele ʻana mai. Sure maoli. Sure maoli. Sure maoli. A aloha hoʻi ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. ʻEā? A hui hou. A hui hou. Aloha.